Aduh. Jam barapo ni ko? Ah, 2.30 lai, ha. Paso tuo payah, yo. Paruik ni bunyi, ha. Tapi kini sak tingga 29 lai, ha. Auih, eh. Oh, injo on nabi nasi tingkan aia, ah, tekong bosek. Aia dingin, aia apo? Oh, ado aia kuniang, eh, baan. Dingin, aia tu es. Jam 6 kurang ya, lah. Lamo lai. Jam 3 lai, ah. 3 jam lai. Dah. Umak tu. Ko apo, ah? Oi. Apo? Alah. Kuat lo. Anak paso dia, dia paso kan. Ni suak yang. Apo suak lah, dah, punya tu Menteri Agama lah. Iya, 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 paso urang, apo lah. Wah. Mak. Ya. Nah. Apo namo lo? Paso iko itang, ah. Nah, dah lamo dengan lah jam 4. Jam 4, jam 6. 2.30 kali ni jam ni. Anak paso ya. Malah, anak paso, kalau anak paso, anak paso di api, pakai api narako, taruh narako, narako, bilang. Bolos lah. Dah. Tenang, tenang, tenang lah rokok dah. Itu lemak. Enggak, ah. Tadi, ya. Ado luar, eh? Kalau itu, ya. Lope ko, awi ko, emang. Iko yo paso, tibo mak, oh. Iko yo dak paso. Tibo tu mak tu nak ubi paso urang, oh. Aduh, ayo, mak, yo. Paso, ya. Malam mulai lah. Betul, petong hadiah, no. Paso sama. Elok tu urang makan konjak ulik, bang. Makan apo, gai? Dagang kebau dah bantai, gai. Dagang kambek. Kebau iyo ya, kan. Oh, paso. Mak, agak ya. Bahayo hukuman ya, yang bilang lah. Kalau awak paso lah. Ndak paso lah, menang lah. Abih eh pulang lah, mana? Alamak, kodan. Hindari, ya. Dong, ya, mana tu, ha? Dah, lomak tu, ha. Tinggal liek je, Mak. Isuak lah memang tangguang lah tu, kalau kini pun. Kini ang hanang den lah payah. Kalau isuak ang lah payah den hanang. Ya. Apo lah. Den harugonyo tu lah bayun. Bakipe, isuak kini angek lo tangga, isuak dingin isuak lah. Iyo. Ang apo lah ang. Isuak konjak barontang. Tandak yo. Liek lo. Yo, bayar lah, anjok lah, anjok lah, biar aku buat. Yo. Korak lo, Mak. Ah, bang, bang, bro. Wes, lama kan. Beri kena pak, kurang lah. Gila dah, ya, nah, lama. Salah lah, paso, ya. Paso tuo payah, memang, bang. Soalnya paso tuo payah, payah. Kalau den kini payah, den. Salam den santai lah nyo. Bolas lah. Lah paso ang sa lah. Pokoknyo tu sudah paso. Kalau ang ado ini tu. Rak. Ini cebir ang, ang kan keropok pandai den apo. Dadak lah ya. Abang tidur ado lah labang ah. Badoso e mah. Baju lo labang ado jagoan ah. Eh, tapi aku kuat. Nah, itu lah. Hukum nah. Oh, paso ni ah. Urang ado paso, urang awak paso urang lah. Mau makan tu ya, minum ya. Itu ya lah. Dan ibo dan dek Amiang nak paso lo. Mano kuku incang jasa. Ko. Dek lo ha. Lah viral be lah. Tu eh. Suak paso nan den, ndak ingin lah. Paso urang tu urang. Reti lah. Eh. Koi mah, makan di urang neko tu. Kukerupuak ha. Lambang urang ha. Ha. Dah. Pinggang. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. La ta'khuzuhu sinatun wa la naum. Lahu ma fis samawati wa ma fil ard. Man dzalladzi yasyfa'u indahu illa biiznih. Ya'lamu ma baina aidihim wa ma khalfahum. Wa la yuhituna bisyai'im min ilmihi illa bima sya'. Wasi'a kursiyyuhus samawati wal ard. Wa la ya'uduhu hifzuhuma wa huwal aliyyul azim. Sadaqallahul azim. Yang limo. Bari asar boleh kan? Tak tahu ya. Dah minum aia dah, aia limo ni ya. Eh, bego. Nah. Aku lagi, aku lagi paso dah. Dah, dulu, dulu, dulu. Depan dah, yang paso dah. Dulu, dulu, dulu. Belakang dak dah. Oi. Ni paso dia. Buat rusak tu, ha. Oh, iya, ada mana nak sanga-sanga tu kan. Sanga tu, ha, labiah kan. Kon, wah, ni, ha. Ada dulu lah. Nah. Wah, ka anam bae lah, ha. Ka limo lah. Pas tu dak dia? Maksudnya? Terus lah. Hei, kau bibir lah biak bana. Nah, dari nonton tu lah, apa nya, lebih baik lah tidur aja. Eh, dak baso, eh. Dek lo hancang lah. Apo jak iyo dak baso lah. Oi. Baso, eh. Cubo baso baik ka karuman lah. Apo jak iyo. Tak tidur aku deh. Eh, baso lah iyo. Ko kakak, iyo, dak baso lah, ko jak iyo. Urang lobang tu mah tu, ngaji tu, urang ngaji tu. Anak saus oleh, tunjuk tangan lah. Oh, makan, makan aja, nak tu, nak kira hari dulu lah. Tangan aja, aja. Apolah tu, dak saus punya lah. Tangan aja lah. Ya, dah, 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 dah. Itu pulang tu, itu, itu, kan itu aja tu, dah, dah, dah. Dak lah. Lah, dak baso tu nyo dah. Tu urang ajo dah. Ha, iyolah. Dek baso, dek baso, dek getah doang tu. Tolok tu. Makan. Oh, mungkin. Ha. Dah. Pandai, pandai, ha. Lewat haji lo. Murid mana ya? Salam ndak paso ado dah, ini payah, ha. Itu lah. Sampai ciek lo di lah. Nah. Oi. Angek era. Ya, ni kalian ya. Kita paso tuo lah, kini paso salam ni raso nak. Abih lah salam. Kalau kayak lah, kayak abih paniang ni. Ayo, Ndek. Ini paso lah. Kalau ini nyampai kalau. Kalau ni. Paso salam. Raso ya, raso mah. Di sini kan paso lah, tadi paso lah. Kalau bagi dia. Ini lah ya, paso. Paso, ha, bulan pun, mah, Dek. Dah, anu dia kah? Jak rumah angek dah, ngabuburit salo. Palingan paso, ha. Palingan paso dah, ya? Ya. Entah, ha, ini bungo, ha, lawi layu, dah pandai. Tu deh, tu lah urang nak kena pandai, dak lah besi pori dah, ha. Iya, dah tu lah. Ya, paso lah, ha. Ah, itak. Ambil dengan paso lah. Belum tak beri lah. Dia nak minum banyak, dia nak makan banyak tu. Tak uliah dah tu, Firdaus. Kalau itu lah. Nyo paso, ha, bulan pun mah. Iya, dia pun lah. Paso ini paso lah. Orang cerai, tapi paso lah. Anak kocak-kocak aloknya. Tu nak minum banyak kali nah, sini habis lah panih. Tu anjo dia nak ni lah, ha. Jam 4.30, jam pun nak jam 6. Ah, jam 6.30 lah, bang, ya. Ya, layu lah. Eh, dah, be, so, tinggal masuk dah. Iyo. Sudah lamo kali yang waktu lah. Tak, sekitar jam barapo lah? Jam 6 kurang. 6 kurang lah. Kurang barapo? Yo, jalan ya, lah. Jalan mandi je, ya. Mandi ya, lo. Eh, mandi je lah. Jadi, lo, Mak. Oke. Tangan di yang tidur tu, boleh lah. Ndak lamo lah. Barokat. Lampiang. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Asyhadu an la ilaha illallah.